Uggwá cádaron maiyafua, zibar nam Forhana buli hoó. Aziya zuban yián laijjé de, onoráre zubanor hotá hoilam de no né? Zuban yián zettót mazé lari di félaiyé, zuban yián lari di félaiyé mottor. Añárar maa baf ókkole, dada dadi ókkole hoó de, baze maincóre lenda gorí bezzot goré no hoó, e lenda gorí bezzot goré hoó de, yá fai dire kengori bezzot goré diyam. Allahu Akbar. Maiyafua híbar zubanottún baire giyé, Forhana hoó de maiyafua híbaye hoó de, héjab bebohár gorón no gorón, héjab gorón no gorón, añárar sóic, añárar ektiyar hoó de. Héjab gorón nan Islam dórmor mazé foroz né, wajib né, sunnot né, mustahab, onorá hoó sai? Foroz. Héjab gorón nan Islamor córiyotor mazé ki hoó na? Foroz. Ze honíke héjab yiánor inkar goríbo, héjab gora yiánore no manibo, e híbaye forozore inkar goijjé, híbaye kufiri goijjé, kufiri guna goijjé, no hoó de ma. E aziya zuban yiánore laijjé, maiyafua híbaye. Maiyafua híbaye hoó de héjab yián gorón no gorón, añára maiyafua ólor sóic, añára maiyafua ólor ektiyar yián. Onoráre kiyé baiyan gorér de? Allahu Akbar. Ze hotá yián zubanottún bair goríle foijjonto kufiri guna ói zagói, endilla kufiri hotá aziya Forhana maiyafua híbaye bair goijjé zubanottún. Allar hókum hámaká maiyafua ólottún héjab gorón nan. Héjab yián gora foribó. يدنين عليهن جلابيبهن. Jalabib hoó de jilbab ónor jama jalabib. Jilbab ónor jama jilbab ón mane ki? Onorá yián gom gorí buzí loiyó. Jilbab hoó de endilla maiyafua ókkole matár sul lóti loiyóre théng foijjonto agagura zafai felon, yiánore hoó de jilbab. Hókum, maiyafua ókkole héjab goríbo de, matár sul lóti théng nok foijjonto agagura héjab goríbo. Yián óilde maiyafua ókkololla foroz, agagura. Héçe uán kúla, yián kúla, honó hotá nái. Subhanallah. Aziya zuban yián laijjé hoór, bout dure fori giyé no za. Eé? Bout dure fori giyé no za. Zuban hefazot gorí no farer aziya. Ó musolman Rohingya maiyafua, Forhana maiyafua, aziya zuban yián laijjé zoriya, aziya endilla gorí beizzot gorer. Tottún lager de, onottún elóm asé fán fán lager. Duniyar mazé social mediar mazé bibinno manúic ókkole fitna ókkol foilar, fitna hoçé hoçé asé de fitna ókkol tuáñr. Onote jiníssán hoói felaiyó. One koum ólore hotá cíkka do, Rohingya maiyafua hásiyóte. Koum ólore hotá yián cíkka de zongói. Onottú sailé elóm asé fán fán lager. One hotágan cíkka don, ó koum ólore. Hosúri gorí felailé zuban sossarai zailé goi. Híanore keéngorí maf saá de. Ó Allah Rabbul Alamin Gofure Rohim. Bonda ókkole guná goríbo de Allah Rabbul Alamine zane. Keén keén gorí guná goríbo de hín zane. Ó maiyafua, Allar hañsé toba gorí felo. Héjab loiyóre ammotto social mediar mazé ai. Ó maiyafua, onore message yián domor media hísabe. One koum ólore hotá cíkka do. Zuban sossarailé fitna ókkol foli zailé goi. Fitna yiánore keéngorí nifá de, koum ólottún keéngorí maf saá de. Ek nombor Allah Rabbul Alaminottún maf saá felo. Allah Gofure Rohim. Hámaká zodi Allar hañsé toba goródde óile, 100%, cóte cót percent Allah Rabbul Alamine gunáre maf gorí di félaibo. Maf goríbo né no goríbo? Allah Rabbul Alamine zodi guná maf gorí di féle, ó ben hona maiyafuare héjab loiyóre ammotto aiyó. Koum ólore buzái do, one zodi Allattún maf saá féle, héjab zodi dhákiyóre aiyó de óile, ar furafuri biccác Rohingya alem ól onor dhákottún tiyai onor fokko ere tiyagó, alhamdulillah. Tiyagó né no tiyagó hoó na? Tiyagó né no tiyagó?